Kardom Karbi Anglong, kadokave neli video nangkelangdunver arat aphan aphrangsi nanglitum aphan kardom pajir-iklo. Pini avideo along abangke ilitum Karbipi atum bang akhei aphan kachingki aphuthak le asap o chethan damlonang. Nanglitum labangso video kecheng pen kejut an lang-ikthuitha. Lapen channel aphan subscribe-kre lang pulote kanghon pen subscribe-iktha. Tangte video le pangchenglonang. Ilitum a-Karbipi atum bang akhei aphan kachingki dopiklo. Lapen keduntang atum sitame dopiklo. Bang akhei atum pi apotsi Karbipi aphan aning dok aret. Lake ilitum alongle phelang nangkacheraidunji aphan. Athe ilitum a-Karbi Anglong along ke longle thepiklang. Lapen longle kejoi dopiklang. Lahai alongle nangkacheraidunji aphan chot. Karbipi aphan jongsi ponlo pulote, lahai alongle phelang cherai longji pu mathasi Karbipi aphan aning kedok. Lake longle phelang nangkaridun chot. Lapen Karbipi atum kopi apotsi bang akhei aphan aning dokdun aret ma pulote, lake tangka ajoine. Athe bang akhei ke ilitum akhei ason kali. Bang akhei along ke tangka maha, gari motor, ajat ason ta do. Ilitum Karbi along ke ajat ason ta ave. Anuttin ta keduk kelak saide. Laso ajoksi penang Karbipi atum bang akhei aphan aning dokdun rong iti. Lahai ke tangka ajoine lo. Karbipi atum tangka ajoine pen bang akhei aphan kachingkidun ajok ilitum alongle phelang kanahok thepiklo. Athe bang akhei ke longle phelang aphan chot. Lasi kadokave a-Karbipi ta non pen ke tangka ajoine pen bang akhei aphan kachingki chepakom chet nangpo. Kalite ilitum alongle phelang velbomji. Athe bang aso kere ke ilitum mathadam un-e penang. Lasi kadokave ta non ephrang kevangji pen ke bang akhei aphan chingkikedet si akemepo. Lapen Karbi Anglong arat aphan choro parpiklo. Nanglitum labangso video kecheng pen kejut an nangkelangdun apot. Labangso video along kechokche kelelang ke nanglitum si diya ponpo pusi ningthelo. Tangte pini avideo abangke lapu-ansi kangton-iklo. Mo next video along le puthot chetong damthulonang. Dome thangme kadokave ta.